Yakin jar Tuhan menang. Kanapa jadi menang lo? Nah, bil auni wan nasri. Napa mun Tuhan nang manulungnya? Model timbangan nang tadi jua nah. Salama balum ada nang mambarati, tetap timbangan tu kada berat-berat sebelah-belah. Sama lantaran ada nang mambarati, lalu nini barat. Nang kaitu jua seluruh manusia ini dhaif. Nang kafir dhaif, nang Islam dhaif jua. Lantaran Tuhan ini maumpati urang-urang nang takwa, lalu urang takwa ini manang. Padahal kamanangan itu bukan di tangan urang takwa, kada. Tangan Allah Ta'ala jua. Ini sama itu nah dulu. Ini kada kawa manang, ini kada kawa manang jua. Sama itu. Tuhan umpat lawan urang takwa, lawan ini nang manang. Wa'lamu jar Tuhan, hanya yakin-yakin itu tah. Yakin-yakin itu. Innaman nasi'u ay ta'khiru li hurmati syahrin ila akhiri, ila akhir, ya, ya kah? Li hurmati syahrin ila akhir, kama kah, dia taf'alu min ta'khirin apa jar? Hurmatil Muharram idza halla ila akhirin tadi lah. Innaman nasi' ay ta'khir li hurmati napa? Syahrin ila akhirin. Hanya saja an-nasi'u, napa cerita tah? Menempoakan bagi kehormatan sebulan itu sampai habisnya. Sebagaimana orang jahiliyah memperbuatnya menempoakan kehormatan bulan Muharram itu apabila mulai awalnya. Wa hum fil qital idza Safar. Ya kah? Mereka itu napa pulang nih? Di dalam pertemuan sampai ke Safar itunya itu lah. Ziyadatun fil kufri. Maakhirakan itu ziyadatun fil kufri, itu menambah-nambahi bagi kekafiran. Li kufrihim li hukmillah fihi. Yudallu bi dhammil ya wa fathiha yadillu. Bihi alladziina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimuna aman. Urang-urang nang kafir itu mambulihakan akan maakhirakan tadi pada satu tahun, tahun nang udinya pulang apa, itu kada dibulihakan liyuwathi'u yuwafiqu bi tahlili syahrin wa tahrimi akhirin. Ya kah? Akhara kabarnya badalahu. Iddata adada ma harramallahu minal asyhur. Jadi, fala yazidun ala tahrimi arba'ah wa yanqusu wa tanzuru ila ahyaniha. Fayuhillu ma harramallah jua. Zuyyina lahum su'u amalihim fadhannuhu hasanah. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah Ta'ala kada memberi petunjuk lawan urang kafir itu. Wa nazala lamma da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maundang akan masyarakat-masyarakat supaya berperang di Tabuk. Tabuk itu nama tempat. Wa kanu fi usratin, sedangkan masyarakat waktu itu adalah di dalam kesusah-susahan hidup. Wa syiddati harrin, dan masanya pulang belimpatan musim panas. Mana urangnya kasusahan, mana musimnya panas liwar, dibawai Nabi baperang. Perang Tabuk. Fasaqqa, maka marasa barat baperang itu alaihim atas mereka itu. Karena tadi di dalam keadaan kasusahan dan panas pun. Turun ayat di bawah ini. Apa ayatnya? Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai urang nang beriman, nah, samunyaan nang baiman. Setiap urang baiman ini nya tahu bahwa dirinya daif. Urang nang daif disuruh oleh Tuhan, kada mungkin lamun Tuhan menyuruh mintu aja. Mesti menyuruh tu serta menolong. Mbah guru tatahu ai lawan muridnya. Nang murid tu kada bisa nulis, disuruh nulis jua. Tapi si murid ni paham, pabila guru nyuruh aku nulis, aku ni kada bisa. Tentu sidin cagarnya nang mandaliakan. Jadinya kada gair. Tingkut ya. Petlutnya. Guru tu kada tahu. Lalu guru nang memingkuti tangan sorang. Nah, jar guru, bagusnya tulisan nyawa, jar guru. Padahal sidin nang menjalanakan tangan sorang siapa? Sidin. Jadi, lamun murid nang kada paham, tahu begitu. Bungul pian menyuruh ulun nang kada bisa nini, adanya mintu, Pak. Jadi kita tuh tahu bahwasanya artinya yakin diri kita kada bisa. Lalu sidin manukan, jadi jar kita, jaka kada pian, kada kawa jua ulun. Jadi hakikatnya, ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillah itsaqaltum. Apa hal kamu apabila dipanggil kepada kamu supaya berangkat untuk perang sabil, itsaqaltum, kamu itu selalu berat, bi idghamit ta fil asli bil musallasah wa ibtila bi hamzatil wasli, ay tabata'tum, lambat, wa miltum anil jihad, cenderung meninggalkan. Maka disuruh beperang. Minta wal qu'udu fiha fil ardi. Ihtifam itu, ihtifam nang malak itu. Artinya kada bagus banar. Anta menyuruh kita berperang lalu kita baranai kada bagus. Araditum bil hayatid dunya wa ladzatiha. Apakah kamu itu senang dengan hidup di sini? Kan orang nang takutan itu kalau bila mati itu orangnya takutan mati artinya handak di sini aja dah. Apakah ikam artinya katuju di sini? Minal akhirah, indah lawan akhirat, indah lawan akhirat. Jangankan orang nang mati fisabilillah ini aja nih, orang menuntut ilmu dah. Orang menuntut ilmu. Ujar di dalam hadis, barang siapa mati di dalam menuntut ilmu, maka tidak ada antaranya dan di antara nabi-nabi kecuali satu derajat. Ya, kalau umpama kita ulah misal loteng kaya ini nah. Di atas nitu tak ruh nabi-nabi. Di bawah sini ruh urang nang menuntut ilmu. Urang menuntut ilmu ini nang menuntut ilmu sama muridnya, sama gurunya. Menuntut ilmu tu biar kada bakitab, umpat mendangar aja kan. Menuntut ilmu jua lah, menuntut ilmu jua. Nah, itu jar Nabi kada ada halatnya. Itu nabi-nabi sini. Jadi limbah urang menuntut ilmu tamati, baik gurunya atau muridnya mati menuntut ilmu. Inya mati misalnya, ruhnya di mana ya andaknya ya? Menurut di hadis nang sahih itu, langsung ruhnya itu masuk surga. Di mana duduknya? Di bawah daripada ruh nabi-nabi. Hah? Asal mati nuntut ilmu, mun mati nuntut duit, mun mati menuntut harta, kada ada dikisahkan. Nah, mun ikam ta nang ini nah yakin di parut ikam, nang sudah kita gawi nah iya kalau penuntutan ilmu, cuma kita takutan banar musibah tang ampih ja. Jadi mati rahat napa? Aampihannya nitu. Ya, aampihan itu dua macam, wa imma kita ampih ke bacari dunia, atau ampih kada bacari apa-apa, baranai, buju-buju baranai. Rugi. Rugi. Aku maelangi guruku, almarhum Allahyarham Guru Haji Salim Ma'ruf. Maelang situ terakhir lawan Guru Ata. Lawan Guru Ata, Guru Ata, maelang situ mah. Itu Guru Ata nih betul kan keluar. Lalu besalaman nanti, ya ini, gitu. Kenapa ya? Unda jar sidin, ini kitab di kepala sidin. Unda jar sidin, redo banar tah habis umur di dalam mutalaah nah, gitu. Kan sidin maajar kada kawa labih bal. Tapi si mutalaah, kitab tu di tangan sidin aja. Lantaran ada nang baelang, Guru Ata lapat sidin dulu kitab tu. Nah, Allah yang ma'ruf. Nah, Allahyarham Abah Anang Sa'rani. Guruku jua. Jadi waktu nang sudah garing itu kitab disusun sidin di atas sini. Lalu sidin bahunjur mahadap kitab kita. Bahunjur, tapi kitab itu di atas, kada nang di bawah aja. Kenapa ya pian Bah Anang, kaya apa pian? Jadi lapang mata pian bilang pina katikan, unda jadi melihat kitab itu. Ingat lawan guru unda nang melajari. Aku bahari belajar kitab itu guru anu sana, sana, nah, babuat pulang di dalam hati, nah, ya kan, artinya, nah, panjang umur, insya Allah, kitab itu aku belajar aja. Kita ada aja, handak menuntut aja lagi. Nah, nah. Mun kita kada ada lihatan kitab tu, napa ta malihat kita lamari. Aku mun panjang umur handak, kaya kena belayar mencari duit nambah. Mati rahatan kita. Pilih antara dua nah. Nah, itu dimapa yang kita pikir itu nah. Anak buah tahu akhirnya bisa ya berpikir kena. Nya sorongnya nih dulu ya, kalau sorongnya nih dulu handak mati dalam menuntut ilmu kah atau mati handak baranai kah? Apalagi matinya mati menuntut harta. Enggan baranai mana kita mati baranai. Takutan banar kita nih, takutan. Jadi mun lantaran takutan lalu berniat dalam parut, lamun artinya kadada halangan napa-napa nang anu ta, insya Allah aku sampai ke mati kada handak meninggalkan umpat badadangar. Ya kalau tah. Pak garing misalnya, tapi hati tetap handak napa teh? Tapi lantaran garing, ya Allah, alangan dah, mati, mati haja napa, walau mata ala firasyihi, walaupun mati di atas tilam. Tapi hubungan hatinya tetap, tetap. Lamun mintu pang, aku nak nuntut ilmu ya sementara pasaran dingin. Lamunnya kena pasaran pina panas, modal ada, aku nak betahan aja dulu. Kalau yang kaya itu pina baniat. Hanya timbang-timbang, kada baapa-apa pasaran dingin, samantara pada. Nah, kasihan talah. Ini supaya tahu kita barataan. Nang kadua, dalam hadis Nabi nang sahih disebutkan, barang siapa memakai pakaiannya, kamudian lalu memakai sandal handak nuntut ilmu, baluman lagi inya barlangkah satu langkah, malainkan diampuni Tuhan seluruh dosa nang sudah dikarjanya. Baluman bajalan lagi, tuntung babaju, mamasang sandal, baluman lagi balingkang, sudah kadada lagi dosa. Ini balingkang handak ka mana nih? Handak badadangar. Beda. Nah. Kada gampang, nah itu aja tadua buting, ikam pikirakan dua buting itu nah. Pertama, lamun mati tadi salalu aja. Salalu aja ka surga. Jadi nang ditangisi urang napa yo, Bang, nih? Awak kita nini nang ditangisi urang. Nang dikunyah-kunyah sujud syukur, hidung kita, awak kita nini, namun kitanya nang bujur-bujur kitanya ngetek. Ngetek. Ha. Badapat nang mintu terus nah. Abekaro. Kada cara nang tadi pang nang tumat aja mintunya. Mintu. Ayo, napa rasanya? Apalagi kita kula-kula, bahabisnya mudahan masuk surga takarubun. Kita menuntut ilmu kada disuruh Tuhan siang dan malam sama sekali. Kada. Kada disuruh siang malam. Ayu aja mulai baisukan sampai kamarian, selain daripada kita sumbayang nih lah, johar lawan asar lawan makan saja nih, bacari duit. Bacari duit aja. Nah, malam misalnya kita kadanya guring selalu pang, kalau limbah isya guring lah. Kada. Nah, dibawa ya limbah isya nih badadangar. Badadangar. Tuh kan kada taganggu kalu usaha kita nang siang nang jadi pagawai, kada taganggu kalu inya tadi kantor duduk, nang jadi di kantor agama misalnya bagawi di kantor, ya kalo, misalnya kodi, kada mangganggu lawan itu siang pang. Malam sorang nuntut. Ya kah? Nang di Padang, nya ada pang kalu urang manabas malam. Lain nang ditabas mun malam nitu. Nah, ini nah kula-kula barataan ni supaya tabuka dada kita. Tapi nang kita gairakan pulang sabuting kena. Mun iya aku lahatan nang asik-asik lawan nang lain pada nuntut ilmu, baik lain nuntut ilmu tadi baranai atawa dunia. Mati, nah ini matinya jaku nini nang kita jaga banar. Lamun mati di dalam masih hubungan menuntut ilmu. Walaupun kita tapi kada umpat nuntut ilmu, tapi hati kita handap lantarannya halangan garing. Ya kah? Itu kada baganangan, kada batahan tu aja. Bisa urang mati menuntut hadis, mamadakan hadis. Nabi Muhammad kada nang bapander napa-napa pang, wahyu kalo. Untungnya itu kah. Tuntung bapakaian, makai sandal, habis dosa nang sudah-sudah. Inya handak baulah haja pulang kena di tangah jalan, kita mulai bajalan sampai ka rumah guru tadi kena, mulai di rumah guru kena bulik ka rumah, inya handak mintu ja pulang. Nah, ayo, waktunya pulang kada mangganggu nang kita bacari siang malam. Kada nang guring nang situ sini jua ya kalo. Hah? Kadang-kadang kita ada nang, ulun pina ada nang mendangar urang pukul 12 belum guring lagi urang tuh. Ham, jadi sampat aja kalu kita menuntut ilmu, artinya tadi antara nang pukul. Iyalah. Nah. Pukul 12 belum guring aja lagi. Sampat aja ya, karena mutalaah, sampat aja. Ya kalau tanya bakal guring jua malam. Siang bacari di sini ayu pang. Apalagi misalnya imbah subuh ngaji dulu. Ya kah? Pukul 9 ampih bacari. Kena imbah asar ngaji pulang. Sampai magrib. Kena imbah isya ngaji pulang. Apalagi nang kaitu, ini umpama kada kaitu tah. Asa nuntut badadangar jangan ditinggal. Babinian ada spesial dulu sudah nang tuha-tuhanya, hari Sabtu di siang nang tuha-tuha itu nang bacampur lawan nang anu-anunya malam Salasa tu babinian, spesial babinian. Nah, jadi nyaman, spesial tu nyaman. Jaka di lurung di jalan tu nyamannya spesial bangunnya. Ada jua spesial sudah ini kan nyaman kalau dah jadi mun sampat ketinggalan jua. baranai juga nah. Syukur tu ja nah. Kada mengganggu. Anu, imbah itu tadi lah. Nah, limbah itu tadi. Limbah mana, kada ingat lagi. Aja sudah terus. Inya kaya itu jua sudah mulanya, ada nang kada nyaman kaya itu. Ini terus sudah napa gitu. Araditum bil hayatid dunya minal akhirah, badalan akhirnya. Fama mata'ul hayatid dunya fi jambi mata'il akhirah illa qalilun haqirun. Maka tidak adalah mata banda hidup di dunia ini, lamun dibanding lawan mata banda nang di akhirat, kecuali hina banar. Banding hina banar. Lamun dibandingakan, tahina banar. Illa bil idghami. Ya, nang hina ini, kan kita kada disuruh jua pulang malapas samunyaan. Ujar Tuan Hatib ada kalu menyampaikan, wala tansa nasibaka minad dunya. Nah, itu kalu tadi. Artinya kita ambil jua, tapi min, artinya litab'id, artinya jangan tapi banyak banar. Nah, sebuting nih minnya nih, litab'id sebuting. Mbah itu pulang di hadis ada kalu dibacakan di Tuan Hatib tadi. Nah, kun fid dunya ka'annaka ta'isyu abada, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Artinya handaklah ikam bakarja untuk dunia ikam seakan-akan hidup salama-lama. Baramal untuk akhirat seakan-akan mati isuk hari. Maksudnya, inya mun di khutbah tu kada kawa dipanjang-panjangakan pang, waktu khutbah tu kan mestinya tu dikit aja handap. Kada kawa, jadi ni mamanjangi nah. Napa? Baramal olehmu untuk duniamu seakan-akan hidup balawasan. Adalah orang hidup balawasan? Hah? Jadi hadis itu menyuruh orang berhemat ke dunia. Hah? Lagi sekali nah. Beramal untuk dunia seakan-akan hidup selama-lamanya. Adalah orang hidup selama-lamanya? Lamun kada ada hidup selama-lama, artinya kada guna pina bahimat-himat banar sangu dunia. Jadi hadis itu menyuruh kita jangan tapi banyak banar dunia. Artinya gawi jua tapi jangan. Ini jangan salah paham ikam. Aku diperingatkan oleh guruku nang muhaddis di Martapura, Guru Sarani. Jangan nyawa kena membacakan hadis itu membawa orang supaya hadis itu menyuruhakan orang berhemat dunia. Jangan. Itu tasalah. Hasya wa kalla, Rasulullah menyuruh orang berhemat dunia. Hasya wa kalla. Jelas, seakan-akan hidup balawasan adalah. Lalu kada ada orang hidup balawasan, artinya jangan tapi terlalu banar. Nang sabutingnya, baamal untuk akhirat seakan-akan mati isuk. Adalah orang nang mati isuk? Bah, banyak. Artinya berhemat sangu mati. Sabab itu banyak aja terjadi isuk orang mati. Kalau dunia, hidup balawasan kada datar. Artinya hidup di dunia satu, mati itu musti datang. Jadi nang diperbanyak sangu mati daripada sangu di sini. Itu maksudan hadis. Ini sekira jangan sampai tasalah mangarti kitanya, mangartiakan pulang ke orang. Jadi dolon. Mun di khutbah kan nya kawa pang dipapanjang nang kaya itunya, musti kan khutbah tu satumat haja, sapanjang sumbahyangnya ringkas, nang kaya itu khutbah. Nang kaya itu khutbah. Tahandap pada sumbahyang. Gitu. Nah, apalagi tadi, fama mata'ul hayatid dunya fil akhirah illa qalil haqir. Illa bi idghami lakin nun. Tanfiru takhruju ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun kamu kada mengawali Nabi berperang, yu'adzibkum adzaban alima. Pasti kamu disiksa Tuhan, siksa nang padih, mu'liman. Wa yastabdil qauman ghairakum ya'ti bihim badalakum. Dan Allah Ta'ala menggantiakan golongan nang baru ganti kamu. Hanya dimatiakan. Diganti lawan nang hanyar. Nang hanyar ini nang mana? Nang mau umpat lawan Nabi. Iyalah, nang mau umpat. Wala tadurruhu, ay Allah, awin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu kada kawa menyakiti Allah Ta'ala. Kada kawa aja. Ada kalau kisah orang nang bisi anak sikungan mati, maka sikungannya bisi anak mati, lalu maambilnya ke parang gayam aja kalau, "Eh, Allah Ta'ala, turun kemari." "Kanapa anak unda ni mati?" jar. Kanya kawa pang. Iya kawa, la tadurruhu syai'a. Bitarki nasrihi fa innallaha nasiru dinahu. Kalu pang artinya ikam limbah kada menolong lawan Nabi, kada umpat lawan Nabi, lalu artinya anu agama Islam ini misalnya napa anu kalah kada. Sabab agama Islam ini Allah Ta'ala nang menolongnya. Biar ikam kada umpat manulung, biar ikam ni barataan kada umpat nulung, tatap aja agama Islam napa? Menang, sabab nang manulungnya siapa? Hah? Jadi ujar Imam Ghazali, unda sidin sadar kan sudah tuha jua. Lagi bahari unda sidin maanggap lamun kada aku nang bahimat nih, agama Islam langlam cagarnya. Sakali pas sudah tuha unda sadar, jar sidin. Biar kada basarta Ghazali, Allah Ta'ala tetap aja kalu basifat kuasa. Padahal sidin tu baiman aja sudah nang Tuhan tu, artinya kakuasaan sidin itu, zat sidin kadada basarta-sartaan nang lain. Cuma nang kakaya artinya sakurang napa? Amun kada basarta sorong, sama deh. Jadi jar sidin ai ja sudah. Asalnya sidin pina mangganang banar musia, musia. Mun kada baiman aku ni musia agama nang kaya apa asalnya. Jadi sidin kada lagi nitu. Bari napa, jadi sidin baibadat aja lagi lawan Allah Ta'ala. Sampai aja kalu kaya kita sini nah. Sampai ka iya-iyanya, sampai aja kaya kita sini ya, nah. Nya Allah Ta'ala nang manulungi agama tu. Ini kalu ya, misalnya urang nang disuruh kalu baperang Tabuk, lalu kada mau umpat lantaran artinya napa tadi, hidup susah lawan waktu panas. Kalu pang limbah nyawanya kada mau umpat mangoleh Nabi baperang Tabuk nih, lalu agama Islam lah kalah, kada. Fa innallaha nasirun dinahu, atawa fa innallaha nasiru dinihi. Beda dapat sama aja. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Zat Allah kalu nang kuasa. Zat Allah kalu. Hah? Hah? Basarta kah? Bakarana kah? Basabab kah? Hah? Hah? Iya kah? Hah? Atau tabiatnya kah? Kada batatabiatan tu kalu. Hah? Sirik samunyaan kalu nang kaka itu tadi. Sirik samunyaan. Jadi di dalam tauhid. Wa man qala bit tab'in apanya? Fahuwa kafiru. Udah kalu. Kalu kada hilap di dalam syarah Kharijah, di dalam matan Kharijah artinya. Man qala bit tab'in fahuwa kafiru. Ya. Entah, ternyata. Rasanya itu sesudahnya itu kata nang wa kullu amrin bil qada'i wal qadar, wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Entah, Kharijah tak? Kharijah. Itu karangan anu Muhammad Dardir. Ahmad Dardir. Bahari hafal saja deh. Inya si anu pang tauhid. Nang kada dihafal kada kawa. Kada kawa bahari, damini sudah kanahuan mana tu, Pak. Yu'adzibkum adzaban aliman mu'laman. Jadi pian jua bahari hafal wahini kada, ulun kitabnya kada bisi. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala zatnya nang tahu, nang kuasa. Wa minhu, satangah daripada syai' nitu, satangah daripada syai'un nitu, wa minhu min syai' nitu, nasru dini, manulungi agama nitu pun termasuk sesuatu. Artinya termasuk dikuasai siapa? Sidin, ya kah? Nasru dinihi wa nabiyyi. Nabiyyi atau kepada dini. Artinya manulung nabi itu termasuk syai'un tadi. Apabila termasuk syai'un, artinya termasuk dikuasai napa? Tuhan, termasuk nang lamah dilamahakan jua dah. Jadi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Lagu tangah 2 malam nang eta. Nah, lamun nyawa kada umpat manulungi nabi unda, cukup unda sorang nulunginya. Nah, itu. Mun nyawa sakada nulungi lawan nabi unda, unda sorang nulungi cukup aja. Napa garang gitu? Nyawa aja lagi kada nurut suruhan unda. Nah. Nang kaya apa? Iz akhrajahu alladzina kafaru tsaniya itsnain. Yaitu pada kutika Allah mengeluarkan akan Nabi, pada kutika mengeluarkan akan Nabi oleh orang-orang kafir daripada tanah tumpah darah Nabi, yaitu Makkah. Jadi Nabi ini diusir oleh urang kafir Makkah. Nang mausir ini kulawarga jua, yaitu bangsa Quraisy. Nah, ay alja'uh, jadi tumat bahari sudah. Nang manurut lawan urang-urang nang manyebarkan agama Islam ini, nang manurut adalah urang luar tadahulu. Ma kula-kula kita nang parak tadupi. Itu tumat sabaharian. Nah, sabaharian sudah. Sabaharian sudah. Sabaharian. Jaka kita tabisi urang alim sikung nang maambil ilmu pengetahuan sidin gin urang luar. Amun harayan kulawarga sidin, jangan umpat menuntut ilmu lawan sidin, ya kah? Umpat mauraiakan tikarnya paribasanya. Padahal sapupu jar kisah sambatan, sapupu sakali pulang. Kisah sasambatannya tah. Nah, inya sudah tumatan dahulu jua. Untung lamun mintu ja lamun mambekot, nah iya pas model Nabi ini sudah nulung kada mambekot pulang. Nah, mun urang sapalih kan supan kalu lah. Buah urang nang jatuh, saurang kada kan supan kalu mun urang nang sapalih. Ai alja'uhu ilal khuruj. Ya Rasulullah, Allahumma shalli wa sallim. Tagal sunnah Nabi Muhammad ini Nabi Muhammad itu. Yatim piatu. Yatim tak piatu. Selain daripada piatu pulang, kalu pang ada Abdullah saat meninggal di rumah. Kalu pang Abdullah yang meninggal di rumah, abah sidin kada ada. Kalu pang meninggal di duit kah? Kada ada. Meninggal di kitab pang. Kalu pang ada kitab-kitab ninggali kada ada jua. Jadi mun kita ni ada jua ditinggal sidin kitab misalnya, ha, sasugih pada Nabi ngarannya. Ham, Haji Jani. Kaitu jua nasib. Nasib Nabi kaitu jua juga. Nabi Nuh mintu jua lah. Hah? Sampai dipukuli urang. Kalau Nabi Nuh berdarah-darah dipupuhi urang. Nang mamupuhi ni babubuhan sidin jua, artinya bakula jua, tapi inya kada tahu kan bakula. Nang mamupuhi ni kada tahu kan bakula, kan bakulanya bapikir ja dulu nitu tahu lah. Sakalinya mbah sudah tua-tua ni bakula, sakalinya nang mamupuhi nitu, nang balawi-lawi nitu, sakali bacukur, kada urang-urang lain lagi, kada bakula. Ai alja'uhu ilal khuruj. Manandang mereka itu akan Nabi kepada keluar dari Makkah. Lamma aradu qatlahu, manakala mereka itu handak membunuh Nabi, aw habasahu, aw nafyahu, membuang, bidarin Nadwah. Darin Nadwah tu artinya ni rumah Abu Bakar Siddiq, Darin Nadwah bahari. Di parak Pasaian tah. Itu tah, Darin Nadwah bahari. Ngalih. Macakan di sini kok. Tulakan karita. Jadi, hadang dulu. Anu, mikirakan lawang masjid aja dulu nah. Lamun ulun ni mambawai kakawalan tulak haji mau umpat dibawai lawang masjid tetangga kada hakun masa lalu kan. Jadi asal nyampaiakan aja nah lah. Anu, sudah tiga buah dah kalian nah. Tiga buah kali ini ada pulang itu bisa kalian pulang ada dua buah lima. Karena ini kata Allah Ta'ala jua, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal akhir." Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal akhir. Nah, ada jua pang nang kada ada tu lah, kada menderi pang. Di Darin Nadwah. Gak ada bisa berpikir nih. Di Darin Nadwah. Berpikir-pikir sudah ada lah banajar-najar. Mun payu nang sabiji ini tu nah. Warna sabiji ini ente aja gitu. Nang sabiji ini gak ada. Di Darin Nadwah. Tsaniyasnain artinya manduai dari urang nang dua. Jadi badua kalau salah. Siapa yo? Halun ai ahadasnaini. Wal akhar Abu Bakar. Hamdan ini jua. Mintuha kada? Hah? Hah? Nang habis duit lalu dibariakan lawan Nabi. Duit habis lalu, habis lalu duit dibariakan lawan Nabi. Siapa orangnya? Hah? Jadi membari siapa ngarannya itu kita teh? Membari minantu. Habis lalu duit dibariakan lawan minantu. Anak sikungannya bisi makan ini nang tukang masak di rumah, tukang tapasakan apa, tukang hibur, dibariakan jua lawan Nabi. Siapa lo? Iya nih, coba. Hah? Mbah itu cagar dibunuh urang pulang minantu nih sorangunan, siapa nang mangawali? Nini jua pulang. Minantu pulang kauyuhan taguring di dalam goha. Siapa nang kada mau guring? Nini jua orangnya kada mau guring. Kapan basila? Abu Bakar Siddiq ni basila. Ya Rasulullah, artinya pian ini barabah di sini. Nabi ni mau aja barabah, ham, mau aja orang barabah. Di mana? Di asuhan mintuha. Bicara kita pang eh. Kita kada seruan, kita kenapa? Anu kiai ada. Iya. Orang bahari lah anu ja. Cuma baadab jua pang kalau nang mintuha diulah mada kakawalan pang. Jadi biasa aja kalau misalnya guru telah menyambat napa mintuha sidin. Kalau misalnya siapa mintuha sidin, misalnya datang. Abahnya Mawaddah. Lain Mawaddah. Siapa nang diambil ke jalan? Dah kada sampat ngaran bini-bininya tahu. Pendeknya mintu ngaran sidin Abdul Rahman. Nang ampun abahnya Abdul Rahman ngaran. Anak itu. Masa lawan ganangan masa lampau. Jadi artinya ujar si minantu nih lah, Abdurrahman, Abdurrahman. Biasa aja itu menyambat ngarannya. Kada nang kiai-kiaian tah. Tapi Abdurrahman maka menyambat, "Labbaik ya Ustaz." Ini orang guru pang sambatnya katanya. "Ya Umma Idrus. Ya Umma Idrus." Umpama tah, biasa jadinya. Kalau misalnya ikam melihat misalnya orang menyambat ngaran mintuha, tang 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 nyambat.